Сарсырда кинота сирирдин толорор. Саҥаны билиэххэ көрүөххэ оҕолор. Кырачаннарбыт, кырачаннарбыт, бары тэҥҥэ сүүрэн кэлин кырачаннарбыт. Төһө да доҕоттор кырачан буолларгыт, элбэҕи билэри күннэтэ ыксыгыт. Кырачаннарбыт, кырачаннарбыт, түргэнник улаата охсун кырачаннарбыт. Дьүөгэлэр Оксие! Олус элбэх ат мустубут дии. Кырачааннар, дорооболорун. Доҕоттоор, дорооболорун. Привет! Аламай! Хоп, хоп, хоп! Хоп, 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 хоп. Доҕордоһуохха. Доҕордоһуох, мин аппын. Суох, ити мин аппын. Суох, мин аппын диэтим. Суох, мин суох. Мин эмиэ аппын. Суох! Эн ат буолбатаххын! Мин эйигиннин анньаабаппын! Мин эмиэ! Пандачаан, ньоҥка, киһини бутуйдугут дии. Ньоҥка, эн аттааххын дии. Пандачаан эмиэ аттаах. Аккыт биир ааттаах буоллаҕына, онньуурга соччото сох буолуо дии. Аккытын аттаҥ. Аттыыбыт дуо? Аттыахха! Мин атым аата буолар Эриэнчээн диэн. Антон миэнэ Харачаан. Пандачаан, эн атыҥ ама хараҥ нөөх дуо? Былытчаан. Мин атым Былытчаан диэн буоллун. Былытчаан уонна Эриэнчээн диэн наһаа үчүгэй ааттар дии. Арба даҕаны, Дьуос ата ким диэн буолуой? Кэрэчээнэ! Принцесса! Намыына! Пират. Мин атым аата Пират. Кырачааннар доҕотторугар олус үчүгэй аат толкуйдаабыттар. Ааттар. Бэйэҕитин билиһиннэриҥ эрэ, кырачааннар. Мин куобахчааммын. Мин Дьуоспун. Эн кимҥиний? Оттон мин Баабырбын. Сиригэр үгүс ааты иҥэрэллэр. Айталбайтам, айхалдархан. Кэрэли күннэй сандара кэрэчээнэм. Айтаяна, айхал дохсун долан тускул, дьолус кэскил. Эркин эргис мичийэ эрсан мичил. Табаталан ылбыта Бу кырачаан аата Пандачаан. Кини кэмпиэт сиирин олус сөбүлүүр. Онтон бу кырачаан аата Ньуунка. Кини эмиэ кэмпиэт сиирин олус сөбүлүүр. Эн кэмпиэтин ааттаах дуу? Аата уох. Кини мээнэ кэмпиэт диэн. Сиигин да. Тыына-тыына бука бары аттаналлар. Арыстыылар, кэрэхсииллэр. Ийэ аҕа албанааты бэлэхтииллэр. Айталбайдам, айхалдархан. Айтаяна айхал дохсун буолан тускул дьулус кэскил. Эркин эргис мичийэ, эрсан мичил. Сахалыы аттаах оҕо элбии турдун. Сахалыы саҥарар оҕо элбээтин. Сахалыы саҥаран дьоммутун үөрдүө.